Helo, a croeso cynnes I Noson Agored rithiol y chweched dosbarth Ysgol David Hughes. Mrs Sarah Parry ydw I, rydw I yn Dirprwy Bennaeth y chweched dosbarth ac yn rhan o'r tîm bugeiliol bydd yn gofalu amdanoch chi yn ystod eich amser efo ni yn y chweched dosbarth. Rydw i'n gyfrifol am dracio cynnydd, mentora pynciol ac am edrych ar ôl eich lles yn ystod eich amser efo ni. Pob blwyddyn, mae Llywodraeth Cymru yn dewis disgyblion sydd wedi perfformio'n arbennig o dda yn eu tygau I fod yn rhan o'r Academi Seren. Mae'r Academi yn eich paratoi at bywyd ar ôl y chweched dosbarth ac yn cynnig cyrsiau uwch-gwricwlaidd a chyfleoedd I geisio am ysgolion haf tramor. Fel rhan o'r rhaglen, byddwch yn cael sesiynau efo mi I dracio cynnydd a lles o dro I dro. Hefyd, rwyf yn gyfrifol am sicrhau bod disgyblion yn cael y cefnogaeth rydyn sy'n ei angen I hawlio LCA. Mae Cyllid Myfyrwyr Cymru yn talu £30 yr wythnos I helpu gyda chosta addysg bellach i'r disgyblion sydd yn byw mewn cartrefi lle mae'r incwm yn llai nag £20,800 o bunnoedd. Rydych yn gallu gwneud cais am y lwyfaint hon trwy wefan Cyllid Myfyrwyr Cymru, neu mae croeso I chi siarad efo fi am mwy o fanylion. Rydyn yn awyddus iawn I sicrhau eich bod chi'n hapus ac yn iach tra ydych chi efo ni yn y chweched dosbarth. Felly fel tîm bugeiliol, rydyn yn defnyddio y 5 awgrym llesiol sydd yn helpu chi cadw trac ar eich teimladau. 5 peth I wneud I sicrhau eich bod chi'n iach ac yn hapus ydy rhoi, bod yn actif, dal I ddysgu a cymryd sylw o hynny sydd o gwmpas chi. Mae'n bwysig iawn eich bod chi'n cysylltu efo un o'r tîm os ydych chi'n teimlo am pwysau neu angen sgwrs.